ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗប្រចាំថ្ងៃសូមចុច Subscribe ហើយចុចលើសញ្ញារូបបណ្ដឹងសូមអរគុណរដ្ឋាភិបាលបញ្ជាក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតក្នុងស្រុករៀងខ្ទប់គេហទំព័រកាសែត The Cambodia Daily 5ខែមកហើយដែលការិយាល័យរបស់កាសែតជាភាសាអង់គ្លេស The Cambodia Daily ត្រូវបានបិទដោយសារតែមិនបានបំពេញកាតព្វកិច្ចបង់ពន្ធជូនរដ្ឋតាមច្បាប់របស់ប្រទេសកម្ពុជាក្រៅតែពីបានបិទការិយាល័យហើយសារព័ត៌មានដែលបានដំណើរការ25ឆ្នាំនៅកម្ពុជានេះក៏ត្រូវបានក្រសួងប្រៃសណីនិងទូរគមនាគមន៍បិទគេហទំព័រ website មិនឲ្យមហាជនបើកឃើញផងដែរយ៉ាងណាក៏ដោយទំព័រ Facebook និង Twitter នៅតែបង្ហាញខ្លួនលើបណ្ដាញសង្គមដដែលក្រសួងប្រៃសណីនិងទូរគមនាគមន៍បានបញ្ជាក់ប្រាប់នៅថ្ងៃនេះថាគេហទំព័ររបស់កាសែត The Cambodia Daily ត្រូវបានបិទមិនអោយបើកដំណើរការតាំងពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2017បន្ទាប់ពីការិយាល័យរបស់កាសែតនេះត្រូវបានប្រកាសបិទទ្វារកាលពីថ្ងៃទី4ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017បន្ទាប់ពីអ្នកគ្រប់គ្រងកាសែតនេះបដិសេធមិនបង់ពន្ធដែលមានទឹកប្រាក់ជាង6លានដុល្លារតាមលិខិតរបស់ក្រសួងប្រៃសណីនិងទូរគមនាគមន៍ដែលបានផ្ញើទៅប្រធានក្រុមហ៊ុនផ្ដល់សេវាអ៊ីនធឺណិតទាំងអស់ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចុះថ្ងៃទី28ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017បានស្នើសុំកិច្ចសហប្រតិបត្តិការក្នុងការចាត់វិធានការបិទ IP address របស់ក្រុមហ៊ុន Bernard Kreiser Chimosi Co Ltd កាសែត The Cambodia Dailyដោយយោងតាមលិខិតរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារនៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុចុះថ្ងៃទី5ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017ក្នុងនោះក្រសួងប្រៃសណីបានសម្រេចឲ្យក្រុមហ៊ុនផ្ដល់សេវាអ៊ីនធឺណិតត្រូវរាំងខ្ទប់ប្លុកនៅគេហទំព័រ www.cambodiadaily.com និងស្នើឲ្យមានការប្រឹងប្រែងឲ្យអស់លទ្ធភាពបច្ចេកទេសដើម្បីបញ្ឈប់ដំណើរការគណនី Facebook និង Twitter របស់កាសែត Cambodia Daily យ៉ាងណាមិញគិតមកដល់ថ្ងៃទី5ខែកុម្ភៈនេះទំព័របណ្ដាញសង្គមរបស់កាសែត The Cambodia Daily នៅតែដំណើរការនៅដដែលដោយមានការផ្សព្វផ្សាយពីព័ត៌មានសង្គមនយោបាយជាភាសាខ្មែរដោយភ្ជាប់ជាមួយវីដេអូអ្នកនាំពាក្យក្រសួងប្រៃសណីបានបញ្ជាក់យ៉ាងខ្លីថាគេនឹងពិនិត្យបន្តពីទំព័របណ្ដាញសង្គមរបស់កាសែតនេះហើយនឹងចាត់វិធានការតាមក្រោយចំណែកអ្នកនាំពាក្យក្រសួងព័ត៌មានវិញសូមបន្តធ្វើអត្ថាធិប្បាយពីការបិទគេហទំព័រឬបណ្ដាញសង្គមរបស់កាសែត The Cambodia Daily នោះទេដោយលើកឡើងថាកាសែតនេះលែងមានទំនាក់ទំនងក្រោមឆ័ត្ររបស់ក្រសួងហើយក្រសួងព័ត៌មានក៏ពុំបានយកចិត្តទុកដាក់តាមដានពីចំណាត់ការណាមួយរបស់កាសែតនេះតាំងពីបានបិទការិយាល័យមកសូមរំលឹកជូនថាកាសែត The Cambodia Daily ដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាកាសែតវិជ្ជាជីវៈមួយដែលមានការរិះគន់រដ្ឋាភិបាលឥតសំចៃត្រូវបង្ខំចិត្តបិទទ្វារដោយពុំព្រមបង់ប្រាក់6លានដុល្លារដល់ក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុដែលបានបញ្ជាក់ថាកាសែតនេះបានជំពាក់10ឆ្នាំមកហើយចៅហ្វាយកាសែត The Cambodia Daily ធ្លាប់បានអះអាងថាចំណាត់ការរបស់រដ្ឋាភិបាលនេះជាលេសនយោបាយដោយសារកាសែតរបស់ខ្លួនបានដើរតួនាទីត្រឹមត្រូវមិនបានលំអៀងទៅរដ្ឋាភិបាលក្នុងមួយរយៈកាលចុងក្រោយនេះយើងតែងតែលើកគេនិយាយស្ទើរឥតដាច់ពីព័ត៌មានទាក់ទងនឹង Bitcoin ឡើងថ្លៃកាប់ពពកប្រទេសនេះហាមឃាត់មិនឲ្យមានការដោះដូរដោយប្រើ Bitcoin ប្រទេសនោះមានចោលអ៊ីនធឺណិតចូលលួច Bitcoin ក្នុងតម្លៃរាប់រយលានដុល្លារលាក់នឹងលាក់ក៏ប៉ុន្តែសំណួរសួរថាតើ Bitcoin នេះជាអ្វីហើយអ្វីបានជាវាត្រូវខ្លាំងជាប្រធានបទដែលគេតែងតែនិយាយឥតដាច់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះចាស់នាងសឿនចិត្តដារាយការណ៍លម្អិតជូនលោកអ្នកបានជ្រាបដូចតទៅ Bitcoin ត្រូវបានគេបង្កើតឡើងកាលពីឆ្នាំ2008ក្រោមការផ្ដួចផ្ដើមគំនិតរបស់មនុស្សម្នាក់ឬក៏អាចជាមនុស្សមួយក្រុមដែលប្រើរហស្សនាមថា Satoshi Nakamoto ដែលមកទល់នឹងពេលបច្ចុប្បន្ននេះគេនៅតែមិនទាន់ស្គាល់ច្បាស់នៅឡើយពីអត្តសញ្ញាណពិតប្រាកដនៃបុគ្គលឬក្រុមបុគ្គលនៅពីក្រោយរហស្សនាមនេះ Bitcoin ត្រូវបានគេដាក់ឲ្យធ្វើចរាចរតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតជាដំបូងនៅឆ្នាំ2009ដោយនៅពេលនោះមួយ Bitcoin មានតម្លៃមិនដល់1សេនដុល្លារអាមេរិកផងក៏ប៉ុន្តែប្រមាណជា8ឆ្នាំក្រោយមក Bitcoin បានឡើងថ្លៃកប់ពពកដោយមួយ Bitcoin មានតម្លៃដល់ទៅ72,000ដុល្លារអាមេរិកកាលពីខែធ្នូកន្លងទៅមុននឹងធ្លាក់ចុះមកនៅត្រឹមជាង11,000ដុល្លារនៅដើមសប្តាហ៍នេះតាមពិត Bitcoin
có chia bộ phết rụp bây vật thổ mùi đá, còn tại vía chia rụp bây vật thổ đài ạ à rụp bây hay đài mình mến trên đòi thử nế kia còn đá nơi bật tết nà mùi. Vân tay ai trời kê dốc từ prá chia một số bài đó đố nơi tam bộ internet đó chia rụp bây vật thổ thoa mà đà đài. Nơi khăn nông, cả này rụp bây vật thổ thoa mà đá, ca tê lối bì thử nế kia mùi từ thử nế kia mùi đòi prá bộ internet. Trời thừa lãng cao ông ca chặt cháy nâng trụt bị nứt vì thờ nia kia. Thờ nia kia chỉ nẹ bị nứt mới thá ta nẹ phá nhá miên lôi khăn nông cả nẹ này cực cơ đài rửa tế. Bà sân chia miên thờ nia kia cứ chia nẹ độ chùm nguồn tập rạc đài trớ phá nhá chánh vì cả nẹ này nẹ phá xên. Hãy dọc chùm nguồn tập rạc nít tờ đạ bên chố khăn nông cả nẹ này rồi bó nẹ đài trớ tự tùl. Nơi khăn nông bà tài bạc ca ní à tài thị chốn trời đã tùm nục chất tây lơ thờ nề kia khăn nông ca bà tê chùm nguồn tập rạc đại độ chân bì kè nẹ nây nẹ bà nhá. Nâng chùm nguồn tập rạc đại đạ bên chố tây khăn nông kè nẹ nây nẹ tự tùl. Bất chì trầm trớ tây tàm chùm nguồn đại bán cầm nọt. Chùm nay thờ nề kia có nâng thua ca trụ bị nất mưa phòng đại thá. Nẹ bà nhá, mình ách dọc chùm nguồn tập rạc đại đại khăn luôn bà nhá trên ruột tự hơi ní. Tây trái rư bà tê từ áo nẹ nà mùi bà xên tiệt. Chia thân nó nâng ca chặt cháy nâng trút bị nịch bà tập bạc ca ní thường nhờ kia dọc cùng rầy chân xa bị ạ thể thực chuẩn. Ca bà tế rư tu tốt đòi bà Bitcoin có miên dù nâng ca bà hạ ní đá. Còn tay mình miên ổn trà cũng bị thường nhờ kia hơi có mình chăm bách trở bong cùng rầy chân xa từ áo thường nhờ kia. Ca trút bị nịch bà tiên bà tốt nâng bà trá nâng rùa ca đọc đố Bitcoin. Trời thua lắng đòi nẹ bà Bitcoin khá luôn ai bà tốt. Tạm rồi dạ bà bọn công sử tớ đài bà chuốc khá chia bằng đánh nơi tư tiền bị phục lốt nâng đòi bà các vị thị công sử tớ nâng dân ca smog smang đồng bày thiên nếp vì sự tập hiếp nơi đồng nào cá đỏ đồ. Xâm nua xua tha ta hẹt với ban chia Bitcoin làng thay lấy có bộ bốc tăng vì cầu mùi xến rồi hốt đòi từ rộp mơn đô la mùi Bitcoin. Tạm cả bất Bitcoin có đối chia rụp bày và thọ thoa mặt đá đáy cư cổ rốt tới tạm cho bắp nơi tiếp xa sẽ lấy bốn cư đồng lầy làng cho ác rái tới tạm đồng rời cá tiếp xa. Cái ác dục lối thoa mặt đá đối chia đồn lá rư euro chia đồng tới tình Bitcoin hơi nơi bê đài nét xoay như rụp tình cánh tài trán đồng lầy Bitcoin nâng trời càng lợn. Miễn cả ta mùi chùm nuốn đài thơ ai đồng rời cả Bitcoin nơi lừa tiếp xa càng lợn. Tìm mũi cư đồng rời ca chạy sáng nơi khăn ông ca bà tê lối rư ca tù toát tàm bà bọn Internet. Bitcoin miền bà chìa bà dịp hiếp nơi khăn ông chùm nóng nẹ cho chất vừa ca tình đố tàm bà bọn Internet. Đại xa tại Bitcoin trời kê sqoal thác chia bà phết rụp bà dịp thốc digital đa miền sư bà tập hiếp khu. Hãy đưa chân hai ban chìa miền mùa nụ càng tài trán bà Bitcoin khăn ông ca tù toát. Nít nơi mình toàn rộp nẹ nơi khăn ông xong cùng ngồi ngất đai cho chất bà tê lối rư tù toát đòi bà Bitcoin nị đại. Đại xa tại kê ai lẹ ba tạ sinh nhàn bất bà cót rô bóc bụ kê. Có bánh tay bà miên tại trầm đầm rời ca tù tốt. Có Bitcoin mình cua nâng làng thay lấy có bộ bốc đôi tà quấy. Đại kê xong kết khơi gần lòng mốt nụ đại. Nâng miên cả ta mùa chùm nuốn rất tài xong khăn chương nít tới tiết. Cư ca chuyên đồ Bitcoin khăn nông lại cả nạ chia ca chuyên đồ mù lập bát bố cư miên nẹ vị nị dốt. Đại nguồn khăn tình Bitcoin mình mến đầm bày tục. Vừa chia một số bài tù tuận nội tế, tài tục luôn đọng bấy dục chùm nình. Kê sẵn kết khuyên thác cho là ná này ca chuyên đồ Bitcoin nít. Miên ca càng làng khá lắng chặt tăng vì cao ít bế. Đại ở nhà thổ chụp bốn ban trên sức đầy xâm rách. Đồ xâm khăn muối ca vì khai mê xa cho năm 2017. Cứ ca xâm rách từ tùa score Bitcoin chia một số bài tù tuất phở cả. Chặt tăng vì bế nụ mô kê sẵn kết khuyên thác đồng lại Bitcoin miên ca prai prua làng chốc nông. Cùng liệt đồ thông bấm phớt đòi bê khắc lang thay rồi hốt đòi tới chất bì mươn đô la. Hai bê khắc có thật lẹ chốc một nơi cầu mùi mươn đô la. Nè trong đêm chơi trán ban nôm khả nìa rùm lấp vì hà nì phê nơi cà chuyên đồ Bitcoin ní. Đòi nè khắc kết thả nơi bê muối đồng lại rồi bao viết nâng thật lẹ đàm đốn hơi bông cợt. Ôi miền vị bắt đồ chìa cà rần ní. Vị bắt tìm xa mùi lộ bắt đại kê thật lọc hướng cà bì bê mùn mùn. Lúc này sắp chết tí mình rời. Cảm bị tìm sáng để vi chụp xâm lên cầm bị chì cám để bàn xài chùn lúc này sắp nợp bề mít chắc tay con này. Xong lúc này nếm rong chạm sắp cầm bị tìm sáng nâng an bò đồ miền rồi bỏ dưỡng các nhóm. Chỉ riêng rõ thay ngay tam rời giác kê hạn tâm bó www.vokk.net. Nên các nhóm thay sự chụp tá trong các xã cà rấy nên cầm xài chẳng ớt.
សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា